بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne e nou terminn tafsir soura Az-Zilzal, إذا زلزلت الأرض. Alor, nou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala dekrir enn parti Yawmul Qiyamah, kouma li pou ete, kot later pou tranble violaman e later li pou tir bann kiksoz ki ena dan li, sirtou ladan parmi tou bann ki'nn mor, e zot pou leve pou vinn rann kont devan Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, nou'nn ariv ayat, يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Sa zour la, يصدر الناس, bann dimoun pou sorti. يصدر الناس من قبورهم إلى موقف الحساب. Bann dimoun pou sorti depi dan zot kabar. Zot pou ale, zot pou reyni dan Maidanul Hashr pou al rann kont. Alor, depi premie dimoun ziska dernie, tou seki dan kabar, savedir tou seki later finn anglouti, kouma Allah dir dan soura Taha, منها خلقناكم وفيها نعيدكم. Depi ladan, nou finn kre zot, savedir later, e ladan mem nou pou retourn zot, وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى, e depi ladan mem nou pou tir zot ankor enn fwa. Samem kan enn dimoun finn antere, nou pran trwa pogne later, nou zete, li rekomande pou lir sa trwa ayat la. منها خلقناكم, depi ladan mem nou finn kre zot. وفيها نعيدكم, e ladan mem nou pou retourn zot. ومنها نخرجكم تارة أخرى, e ankor enn fwa nou pou tir zot ladan. Alor, samem sa, نخرجكم تارة أخرى. Later pou tir bann dimoun ki'nn mor ladan. Alor, يومئذ, sa zour la, يصدر الناس, bann dimoun pou sorti depi dan later. أشتاتا. أشتاتا, pliriel de شتى. شتى vedir separeman, diferaman. Savedir bann dimoun tou pa pou parey. Alor, bann oulama explike ki bann dimoun pou dan diferan leta. Ena dimoun, li, بعضهم آمن, enn parti li trankil, li mutmain. Sa, se bann bon dimoun, bann dimoun ki pou al dan Jannat. E par kont, ena enn bann parti dimoun, بعضهم خائف. Zot pe gagn per, zot dan enn terer, zot dan enn frayer terib, parski zot zafer pa bon. Alor, ena dimoun ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer pas dan sa bann letap la, بغير حساب, san ki li bizin rann kont. Sa dimoun la so leta enn lot. E par kont, ena dimoun li, sa longer kont ki li pou ena pou rande la. E so destinasion kot pou ete. Donk, bann dimoun pou diferan. Pa panse ki tou dimoun pou parey. Wi, dan sertin aspe, bann dimoun pou parey, me ena bann gran diferans ant seki bon ek seki pa bon, ant seki finn obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek seki finn dezobeir, ant seki finn ena iman ek seki finn ena koufr. ليروا أعمالهم, dan sa ayat la. Pou ki montre zot, zot bann amal. Alor, kan bann dimoun pou leve, sakenn pou gagn so bann aksion ki li finn fer prezante devan li. Nou'nn aprann dan bann lezot ayat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, par exanp, فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Selwi ki gagn so amal, so kitab, so liv, savedir dan tou seki so amal inn recorded ladan la. Ki fason li pou ete, petet la dan nou latet pe vinn enn liv avek bann paz, me Allah kone kouma li pou ete. Enn kitab, savedir ladan mem finn record tou aksion ki dimoun la inn fer. Si li'nn gagn sa dan so lame drwat, li kone so zafer bon. فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Alor li pou gagn enn hisab, enn zizman ki fasil. Lot ayat, par exanp, dan soura Al-Haqqa, فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. Li pou dir, "E, vini, vinn lir mo liv. إني ظننت أني ملاق حسابيه. Mo ti kone mwa, mo pou gagn mo kont. فهو في عيشة راضية. Alor li, li gagn enn lavi ki ranpli de satisfaksion. في جنة عالية, dan enn jannat ki bien eleve. Me apre, pli divan, nou pou trouve, وأما من أوتي كتابه بشماله, selwi ki gagn so liv dan so lame gos, li so zafer pa bon. Ki Allah prezerv nou. فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه. Maler lor mwa. Ti a bon mo pa ti gagn mo liv. ولم أدر ما حسابيه. Mo ti anvi pa kone ki mo kont ete, me non, tou pou paret divan li la. Li pou al konn tou la. Li dir, mo ti prefer pa kone ki mo kont ete. Ena lezot plas ankor, Allah dir, Allah mansionn gagn liv dan lame gos, ouswa وراء ظهره, gagn liv lor ledo. Alor, tousala montre nou ki bann dimoun pou diferan. Donk, ليروا أعمالهم, pou montre zot tou zot bann aksion. Tou bann aksion pou prezante. Se pou sa ki nou dimann Allah al-afiya. Nou dimann li al-istighfar, li pardonn nou bann pese. Me kan li pardone, sa pese la pou paret. Li paret kouma inn pardone, me pese la pou paret la, e la pena kasiet la. Tou dimoun pou trouv tou zafer la. Me ena bann dimoun ki Allah pou kasiet zot. Alor nou dimann Allah ki li kasiet nou, li kasiet nou bann pese. E ena bann pese kan inn pardone pa pou retrouve ankor. Samem ki apel al-afiya. Anfin, enn de bann afiya, al-afwu, al-afiya, se enn mo ki ena boukou meaning, enn de bann meaning ladan. Kouma bann oulama explik nou, se ki kan inn efas pese la, pa pou retrouv li ankor. Alor, ena dimoun li pou dan laont, me ena dimoun Allah subhanahu wa ta'ala pou kasiet li. Donk, ليروا أعمالهم, pou trouv zot bann aksion. Aster la, ki manier pou trouv sa bann aksion la, ki pou trouve ladan? De dernie ayat. Konsernan sa de dernie ayat la, ena enn parmi bann sahaba radiyallahu anhum, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir sa de dernie ayat la, فمن يعمل مثقال, li dir, هذه أحكم آية في القرآن. Samem ayat ki pli ahkam, savedir ki pli saz, ouswa ki pli transan dan Koran. E bann oulama montre nou ki sa ayat la, li anglob boukou zafer. Ena Ka'b al-Ahbar, enn parmi bann sahaba radiyallahu anhu, li ti parmi bann Banu Israil, li ti parmi bann Zwif, enn alim parmi bann Zwif. Li, donk, kan li konverti, li finn vinn mousalman, li dir, لقد أنزل الله على محمد آيتين. Allah subhanahu wa ta'ala finn revel de ayat lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, samem sa de ayat la, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sa de dernie ayat la. Alor, Allah finn revel sa, أحصت ما في التوراة والإنجيل والزبور والصحف. Li anglob tou seki ena dan Tawrat, dan Zabour, dan Injil e dan bann suhuf, savedir, par exanp, Suhufi Ibrahim wa Mousa, bann paz ki finn revele avan. Donk, la, li mansionn, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe apel sa bann ayat la al-Jami'a al-Fadha. Al-Jami'a al-Fadha, savedir, Jami'a vedir seki anglob tou. Al-Fadha vedir, kouma dir, seki rar. Alor, nou gagn de ayat ladan. Fadha vedir seki inik. Hein, li rar, li inik. Alor, de ayat dan lekel, kouma dir, toute la vérité a été dite dan sa de ayat la. Alor, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Alor, fa vedir, alor, celui qui ya'mal, li finn fer enn amal, mithqala dharra. Mithqala dharra vedir kantite ouswa groser, grander, dharra. Dharra ena plizier tradiksion, ena plizier deskripsion ki finn done pou sa. Ena dimoun inn tradir li par atom. Atom ki vedir, dan enn langaz siantifik, se nou kapav dir li pli tipti mezir ki ena pou enn eleman, pou enn matier. Hein, lide se retourn lor pli tipti ki ena. Kan nou pe konpran le mo dharra, vedir enn kiksoz dan so kantite pli tipti, dan so grander pli tipti ki ena. Alor, ena inn tradir li par atom, ena inn tradir li par enn ti lagrin, ena inn tradir li par seki Angle dir a speck of dust, kouma dir lapousier. Enn pli tipti parti, lapousier se bann partikil, pli tipti partikil ladan, dharra. Ena finn tradir li par khardal, par exanp, lagrin moutard. Kouma Allah mem li mansione dan soura Al-Ankabut. Alor, فمن يعمل مثقال ذرة, selwi ki fer sa kantite tipti la, enn amal, خيرا, du bien, يره, alor li pou trouv li sa zour la. Mem li fer enn dibien ki enn atom, ouswa enn tipti lapousier, sa osi li pou trouve sa zour la, sa zour la. ومن يعمل, e selwi ki fer enn amal parey tipti koumsa, dharra, enn atom, enn ti lapousier, enn ti lagrin, شرا, le mal, يره, li osi li pou trouv li, sa osi li pou trouve sa zour la. Ena enn ha alafin, يره, lerla kan nou aret li, nou dir يره. Fode nou pronons sa ha la osi, hein. خيرا يره. Alor sa ena so sababun nuzul. Alor, Sayyidina Saïd ibn Jubair, radiyallahu anhu, li dir, لما نزلت, kan ayat finn revele, ويطعمون الطعام على حبه, dan soura Al-Insan. Nou abitie tande dan bann vandredi. Alor, Allah pe dekrir enn tipe bann abrar, hein, bann bon dimoun, ki zot dir, ويطعمون الطعام على حبه, zot donn dimoun manze, mem si zot kontan sa manze la, zot donn dimoun manze. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا, bann miskin, bann yatim, bann prizonie. Zot dir, إنما نطعمكم لوجه الله. Nou donn zot manze kifer? Pou gagn Allah so satisfaksion. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Nou pa le rekonpans ouswa mem remersiman depi zot. Nou pe atann tou depi Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bann ayat la finn revele. Alor, sa se enn gran aksion, donn dimoun manze, se enn gran aksion. Alor, كان المسلمون يرون أنهم لا يؤجرون على الشيء القليل. Alor, ena sertin bann mousalman ti pe panse ki Allah li pou donn zot rekonpans zis lor bann gran, gran zafer ki zot fer. Bann tipti zafer sa, pena problem, pa pou gagn nanye. إذا أعطوه, kan zot done. وكان آخرون, ena bann lezot, يرون أنهم لا يلامون على الذنب اليسير. E ena sertin lezot, donk, zot ti pe panse ki zot pou et blame, zot pou fotif, zis kan zot fer bann gran pese. Bann tipti pese, leze, leze, sa pa kas latet, pa pou ena nanye pou sa, zot kapav fer. Par exanp, al-kizb, koz manti, wan-nazar. Zot ti pe konsider sa kouma tipti, move regar, al-ghiba, tousala. ويقولون, zot ti pe dir, إنما وعد الله النار على الكبائر. Allah finn promet Jahannam a bann dimoun ki fer bann kabair, bann kabira guna, bann gran pese. Alor lerla, kan bann dimoun koumans pans sa, rezonn koumsa, lerla Allah subhanahu wa ta'ala finn revel, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. E selwi ki fer enn atom de bien, li pou trouv li, e selwi ki fer enn atom de mal, li pou trouv li. Savedir, mem sa tipti atom, sa ti lapousier la osi, sa osi zot pou trouve. Ena lot riwayat ankor, revele par Muqatil, radiyallahu anhu, ki sa ayat la, linn revele lor de dimoun. Savedir, apre reaksion de dimoun, kan seki nou dir taler la, dan soura Al-Insan, ayat inn revele, ويطعمون الطعام على حبه, kan zot donn zot manze, bann dimoun ki donn manze, hein, pou gagn satisfaksion Allah. Ena enn parmi sa de dimoun la, يأتيه السائل, enn mandian vinn dimann li kiksoz. فيسأله أن يعطيه التمر والكسر والجوز. Dimoun la vinn dimann li enn bout tam, enn bout dipin, hein, ouswa enn lagrin, enn grin sek, sipa enn badam, bann lagrin ki zot ti pe manze. ويقول, alor ki li dir, ما هذا بشيء, sa pa nanye sa. Hein, وإنما نؤجر على ما نعطي. Alor nou, nou pou gagn rekonpans lor bann kiksoz, savedir se bann gran kiksoz ki nou gagne. وكان أحدهما يتهاون بالذنب الصغير. E lot dimoun la, li, li ti pe konsider bann tipti pese, koumadir, nanye ditou. Li ti pe diminie li. ويقول, li ti pe dir, لا شيء علي، لا شيء علي من هذا. Si mo fer sa, mo pa pou gagn nanye. Pena nanye lor mwa, pena okenn blam lor mwa. فرغب الله تعالى في القليل من الخير لأنه يوشك أن يكثر. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li montre nou ki sa tipti bon aksion la, li inportan, parski kan li boukou, alor li kapav vinn inportan. Li kapav, tipti aksion, kan azoute, li vinn boukou sa. Parey pou bann pese, tipti pese ansam azoute, li vinn boukou sa. Li vinn gran sa. Se bann ti pese ki amenn ver bann gran pese. E ena fwa bann ti aksion, nou pa konn so valer. E فلهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم, akoz samem ki Leprofet صلى الله عليه وسلم finn dir dan enn hadith, اتقوا النار ولو بشق تمرة. Nou lir sa hadith la dan Riyadus Salihin. Prezerv zot, protez zot depi dife lanfer, ولو بشق تمرة, mem avek lamwatie tam. Mem avek lamwatie tam. فمن لم يجد فبكلمة طيبة. E si sa osi zot pena, si lamwatie tam si zot pena pou donn dimoun, omwin donn dimoun la enn bon parol. Ki li dir, prezerv zot depi dife lanfer. Savedir, mem lamwatie tam kapav sov enn dimoun depi Jahannam. Li pena nanye pou manze, li gagn enn tam pou li manze. Manz lamwatie, donn enn dimoun lamwatie. Mem sa, li kapav prezerv dimoun la depi Jahannam. Sa osi, si li pena, enn dimoun inn vinn dimann li, limem li pena nanye pou li done, omwin li donn dimoun la enn bon parol. Sa bon parol la kapav prezerv li depi dife lanfer. Alor, konsernan sa konsep ki bann tipti bon aksion, zot konte devan Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou dan boukou plas ankor dan Koran. Par exanp, ena dan Soura Al-Anbiya, Allah dir, "ونضع الموازين القسط ليوم القيامة." Nou pou met bann balans ki fer zistis يوم القيامة. Bann balans ki pa fer erer zame. "فلا تظلم نفس شيئا", e personn pa pou sibir okenn linzistis, "وإن كان مثقال حبة من خردل", mem si sa, mem enn tigit grander lagrin moutard, sa grander inzistis la osi, sa kantite inzistis la osi, dimoun pa pou sibir يوم القيامة. "أتينا بها وكفى بنا حاسبين." Allah dir, nou pou fer tousala vini, nou pou met tousala an plas, e noumem nou sifi kouma enn seki fer ziz, seki fer kont. Nou abitie lir dan Soura Al-Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ووضع الكتاب", e le liv pou et prezante la, pou met liv la devan li la. "فترى المجرمين مشفقين مما فيه." E bann ki'nn fer jourm, bann mujrim, bann kriminel, bann ki'nn fer move travay, zot pou gagn traka lor seki ena dan sa liv la. "ويقولون", e zot pou dir, "يا ويلتنا", maler lor nou, "ما لهذا الكتاب", ki kalite liv sa? "لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها." Li pa'nn kit nanye, ni seki tipti, ni seki li gran, tou li finn met ladan. Zot pou dir, maler lor nou, gran pese ena ladan, tipti la osi ena ladan. Mem ki kantite tipti ena, sa osi li pa'nn kite, li'nn met tou ladan. "ووجدوا ما عملوا حاضرا." E tou seki zot inn fer, zot trouv sa prezan devan zot la. "ولا يظلم ربك أحدا." E to Rab, zame li pou fer zouloum, zame li pou fer linzistis anver ki ki se swa. Hein? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa osi nou'nn aprann dan Riyadus Salihin. "لا تحقرن من المعروف شيئا." Zame, zame fode ou konsider enn ma'rouf, enn bon aksion kouma tro tipti. Pena tro tipti bon aksion. Zame. Get kouma li met li, li met enn noun ta'kid ladan, dan sa verb la. Savedir, li met lanfaz lor sa verb la. Zame, zame fode ou konsider enn aksion kouma tro tipti. Sa tro tipti, sa pa vo lapenn fer. Zame. "لا تحقرن من المعروف شيئا." Li donn boukou lexanp. "ولو أن تفرغ من دلوك في إناء المستسقي." Mem si to bizin devid to dalw, vedir to seo, sa resipian dan lekel inn al pran delo la, mem si to bizin devid enn tigit dan to frer so seo ki li, li'nn vinn rod delo. Savedir enn tigit delo ki ou done, enn ver delo, enn gorze delo, sa osi, li pa tro tigit sa. Enn gorze delo, enn ver delo kapav sap ou depi dife lanfer, kapav fer ou gagn jannat. "ولو أن تلقى أخاك ووجهك إليه منبسط." mem si kan to zwenn to frer, lor to vizaz ena vizaz dekontrakte, ena enn sourir. Get sa aksion la. Mo zwenn enn dimoun pou fer li salam, mo nek dekontrakte mo figir enn tigit, mo montre li enn bon figir, mo fer enn ti sourir ar li. Sa ti aksion la, li pa tipti sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa osi napa konsidere kouma tipti. Mo dan enn traka, mo dan enn, bien souvan arive sa. Nou pa pran kont nou figir kouma li ete. Hein? Mo dan enn sitiasion kot mo figir inn krispe. Mo zwenn enn dimoun, mo fer li salam, mo figir res parey. Ena fwa dimoun la kapav panse, kifer li fer sa figir la? Mo pa'nn fer sa figir la ek li, mwa, mo ti deza dan enn sitiasion. Me sa moman la, si mo ena prezans de lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo nek dekontrakte mo figir enn tigit, mo fer enn ti sourir pou sa dimoun la. Sa aksion la, li inportan sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, mem sa osi, fode pa nou diminie li, sa aksion la, nou pou trouv li Yawmul Qiyama, dan sa liv la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa osi nou'nn aprann dan Riyadus Salihin. Ya ma'shara nisa'il mu'minat, o bann madam de bann krwayan, bann madam krwayant, la tahqiranna jaratan li jaratiha. Zame zot diminie enn vwazinn. Savedir, kouma nou'nn aprann, kiksoz ki ou donn enn vwazinn, ou kone, bann ant vwazin, vwazinn, bizin ena partaz, hein? Bann vwazin ki pre, nou'nn aprann sa, ena sapit nou'nn fer zis lor la. Bann dimoun ki res pre avek nou, sirtou si li enn pros, bizin ena partaz. Alor, napa diminie nanye, bien souvan ariv nou sa. Mo pe anvi donn enn tigit, ayo non, be, li tro tigit sa. Ayo, li pa tro bon sa, li pa ase bon sa, li pa ase prezante. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou, non. Done, pa fer nanye. Kan ou gagn seki bon, tan mie. Me seki ou ena la, sa osi, pa fer nanye, done. Mem si li tigit, mem si li tipti, done. Li dir, napa diminie nanye. Li dir, walaw firsana shat. Mem si enn kabri, enn mouton, so lapat, sa bout kot sabo la, la. Kan nou fer kourbani, boukou dimoun, zot koup sa bout la, zot zete, zot antere. Pa mem al netwaye, al kwi, parski pena nanye, ena lapo, lezo ladan. Me selman ena dimoun, sa osi zot servi. Parski zot telman mizer, sa osi zot servi, ena dimoun fer lasoup avek sa, tousala. Alor, sa bout, sa parti ki pena valer la, la, pa fer nanye, mem si ena zis sa, donn vwazin, donn vwazinn, pa fer nanye. Mem sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pa negliz mem sa, parski napa konsider li kouma tipti. Nou pou trouv li Yawmul Qiyama ki mo ti donn sa mo vwazin, mo ti donn sa mo vwazinn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, raddu as-sa'il walaw bi dhalfin muhraq. Enn dimoun ki vinn demande, napa retourn li lame vid. Donn li kiksoz, mem si ou ena pou donn li enn bout sabo ki'nn tro kwi. Ena fwa kan li tro kwi, nou pa manz li, mem sa pa fer nanye, donn li kiksoz. Li pe servi sa bann, kouma dir, bann lexanp la. Sa pa vedir ki nou bizin al rod sa donn li. Li pe montre nou seki nou bizin konpran ladan. Seki napa konsider enn zafer tro ba, napa retourn enn dimoun lame vid. Trouv enn zafer donn li, donn li enn bon parol, omwin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ya Aisha, ishtari minan nar. O Aisha, radiyallahu anha. Kouma dir, prezerv, ishtari vedir aste, aste tomem depi dife. Sa vedir prezerv, fer kiksoz ki to prezerv twa depi dife. Walaw bi shiqqi tamra, mem avek enn lamwatie tam, fa innaha tasuddu minal ja'i musaddaha, ouswa masaddaha minal shab'an. Li dir, li pou nouri enn dimoun ki fin, parey kouma li pou nouri enn dimoun ki so vant plin. Savedir, li ena valer sa. Hein, li pe montre nou ki li ena valer, enn dimoun kapav manze sa. Alor, mem avek sa done, prezerv twa kont dife lanfer. Ena, dan enn hadith, Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhum raporte ki, lamma nazalat, idha zulzilatil ardu zilzalaha, kan sa soura la finn desann, wa Abu Bakr radiyallahu, As-Siddiq radiyallahu anhu qa'id, Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu, li ti pe asize, fabaka, li koumans plore. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ma yubkika ya Aba Bakr? Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir li, ki zafer pe fer twa plore, o Abu Bakr? Qal, li dir, yubkini hadhihi sura, sa soura la pe fer mwa plore. Alor, faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir li, lawla annakum tukhti'una wa tudhnibuna fayaghfiru Allahu lakum, la khalaqa Allahu ummatan yukhti'una wa yudhnibun fayaghfiru lahum. Get Abu Bakr radiyallahu anhu, get so leta ki li ete, hein, khayrul bashar ba'dal anbiya, meyer dimoun apre bann profet. Li, li pe pans sa, li pe pans bann tipti aksion, li pe plore. Sa bann dimoun la pa fer gran pese sa. Sa bann, seki zot, zot pe panse ti pese la, pou nou, li kapav enn bon aksion sa. Alor, li, li pe plore lor la. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou pou trouve ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vizavi Abu Bakr radiyallahu anhu, li toultan vinn konsol li, parski Abu Bakr radiyallahu anhu, li on the safe side toultan. Toultan li pe eksele enn tel fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, enn fason dir, vinn dir li, enn tipe soft lor twa mem, li pe konsol li. Get ki li dir li. Enn parol, ena boukou, boukou meaning ladan. Li dir, si zot pa ti pe fer erer, pa ti pe fer pese, zot ummat, zot pa ti fer erer, zot pa ti fer pese, e lerla Allah pardonn zot, Allah ti pou kre enn lot ummat. Enn lot ummat ki bann la ti pou fer pese, ti pou fer erer, lerla Allah ti pou pardonn zot. Donk, Allah inn kre nou koumsa, wa khuliqal insanu da'ifa. Allah inn kre nou koumsa, nou fer erer, nou fer pese. E Allah li kontan pardone. Donk, lerla li pardonn nou. Donk, nou fer erer, nou fer pese, Allah li kontan nou retourn ver li, nou dimann li pardon, e li kontan pardonn nou. Nou'nn lir boukou ladan. Hein, lexanp, sa dimoun ki so samo inn perdi dan dezer, tousala, nou pa pou gagn letan rant ladan. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kullu ibn Adam khata." Tou enn sakenn parmi zanfan Adam, insan, li fer erer toultan, li res fer erer, li res fer pese. "Wa khayrul khatta'in at-tawwabun." Me meyer parmi bann ki fer pese, ki fer erer, se bann ki toultan fer tawba. Donk, Allah li kontan ki nou fer tawba, lerla li pardonn nou. Donk, toultan nou bizin retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Aster la enn kestion poze, bann kafir, zot bann hasanat, zot si zot pou gagn liv, bon aksion, move aksion, ki arive zot bann hasanat? Donk, Yawmul Qiyama, laba, kan fini mor, inn leve pe rann kont, zot bann hasanat pou al dan vid. Mem ki bon aksion ki zot inn fer lor later, kondision pou ki li aksepte Yawmul Qiyama, se iman. Si pena iman, pena nanye. Me par kont, zot bann move aksion, zot pou peye. Yawmul Qiyama, enn paspor bizin, se iman. Si pena iman, pena nanye, kategori la mem sanze. Hein? Nou resouligne ankor ki kantite iman, mor avek iman, li enn zafer inportan. Me par kont, lor later, kan dimoun la fer enn bon aksion, mem si li pena iman, Allah rekonpans li pou sa. Ena boukou kafir ki fer boukou bon aksion, zot ed bann dimoun, hein, zot fer bon aksion, alor Allah rekonpans li lor later mem. So pese, definitivman, li pou peye Yawmul Qiyama. Me kan li mor avek koufr, ki Allah prezerv nou, li al rann kont avek koufr, so bon aksion al dan delo. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ma min ahadin yawmal qiyamati illa wa yalumu nafsah." Pena personn Yawmul Qiyama ki pa pou blam limem. Kouma dir, li pou ena regre, li pou blam limem. "Fa in kana muhsinan", mem si li enn dimoun ki ti pe fer ihsan, ki ti pe fer bon travay lor later. "Fa yaqul", li pou dir, "Lima la izdadtu ihsanan?" Kifer mo pa ti fer ankor pli bon aksion? Li fer ihsan, li, ihsan, se pa zis bon aksion sa, se fer bon aksion la bien mem. Li dir, kifer mo pa ti fer ankor? Savedir, mem dimoun ki rant dan Jannat, pou ena enn regre. Ki regre? Mo ti a kontan fer ankor bon aksion. Mo'nn fer zikar, me kifer mo pa ti fer ankor? Mo'nn lir Koran, me kifer mo pa ti fer ankor? Li ti pou prefer ki li'nn fer pli bon aksion ankor. "Wa in kana ghayra dhalik", yaqul, e si li pa koumsa, savedir si li'nn fer enn move aksion, li pou dir, "Lima la naza'tu anil ma'asi?" Kifer mo pa ti anpes momem fer sa bann pese la? Donk, li'nn gagn sawab, li pou anvi gagn ankor sawab, li pe gagn pinision, li pou dir, "Be kifer mo pa ti anpes momem fer sa, mo pa ti pou gagn pinision." Donk, sa se brievman seki nou kapav explike dan sa letan la, konsernan sa ayat la. Me sa ayat la, "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Li anglob boukou, boukou zafer. Samem ki Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Ka'b al-Ahbar radiyallahu anhu, li dir, li anglob seki ena dan Tawrat, Zabour, Injil avek bann souhouf. Toultan sa bizin dan nou latet ki nou pa diminie bann bon aksion, mem si li tipti, e mem bann move aksion, nou pa dir, "Non, be sa tipti, sa korek, mo kapav kontign fer." Li, nou pou trouv li Yawmul Qiyama. Alor, nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala ki li pardonn nou nou bann pese, Mem si li bann tipti pese, li pardonn nou enn fason kot li efas li, kot mem Yawmul Qiyama nou pa trouv li. Parski nou pa kone ki nou pou fer kan nou pou al rann kont. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki pena hisab pou zot Yawmul Qiyama, e li fer nou vinn parmi so bann eli, bann ki, so bann ibad as-salihin, bann ki gagn jannat bi ghayri hisab, ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Donk, prosin soura, nou pou get Al-Adiyat. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion Koran, li fer nou vinn bann dimoun ki ena taqwa toultan, ki nou pran kont mem bann tipti aksion ki ena, ki li bon aksion, ki li move aksion, li prezerv nou, prezerv noumem, nou fer enn zefor, res lwin depi move aksion, e nou fer mem bann tipti aksion ki ena, ki li grandi li pou nou, e nou gagn enn bon plas Yawmul Qiyama. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.